Jotono haino hai lamsogo Barbie Tripura YouTube channel o. Kha khlai norok jotono kaham no tongbaina. Hinkhe ang bo tabuk khe to kaham no. Hinkhe ang to video riya 1 month kati kati wngwi tongwi kha. Tamni khe kwcharo kisa sori rok hamya wngkha bwla, wngkha boni bagwi video riwi maliya. Hinkhe mo bo kwcham video no kisa mo late no upload wngkha. Hinkhe tabuk hinkhe phungni 7ta baji tongo, hinkhe yango ani mama hinkhe school thangna ready wngwi paikha. Hinkhe oro hinkhe tabuk bo bini mwnaino cheklagwi tongo, mwsairok phunugo, jatra jat khe phunugwi tongo bini mwnaino. Bini mwnai khe obo naisigwi tongo. Eko nahadi mwsang mwsamang kwlai se rikha. Hinkhe eko nahadi bini mwnaino motom suo tam sumangwi tongo. Hinkhe tabuk 7:30ta baji thangkha, hinkhe mama hinkhe school thangna bagwi ongkhorkha tabuk khai, hinkhe Gita bai thang tongo. Hinkhe yang video khainai Gita khe mwnwio naisik naisigwi. Hinkhe eko borok thanglai tongkha, tamjani watwi phaina naima hai bo bab wngwi tongo salbo, maksu songwi tongo ta nokharok. Hinkhe hamono sari tlang thangkha Gita. Hinkhe miya partel swnam rimani, hinkhe twi charijak kho, hinkhe tini hinkhe twi chari tongo ta, hinkhe ani logi no twi chari tongmani, hinkhe tabuk papa bai bamjak bwla, hinkhe aboni bagwi ang se twi lui ma tongphai sio. Emon khe budu budu sobdo wngo, ang khe kisi kirio, hinkhe kiri twi twi ri ma tongo. Ha? Ko, mo tokla no tini phungo paina rwmani, hinkhe tini dibor o mona thangnai hinwi tongo. Mama ni bo exam ni cholo bwla tongmo, thwng nai chang nai bo. Bai bini baba paimani mo. Tokla aswk budu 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 khe pungo, kok sai phano jikunu khnaliya, aboni bagwi phungni simi ang. Mane, norok bai kok se saimaya kaham khe ang, aboni bagwi no video khe voice cover khwlwi mani suo. Eko nahadi chini thaichuk. Chini thaichuk eko koi ekta tong. Hwnkhe hase o narwgwi tonmani eko nahadi phati se thangkha. Phati se thangkha. Hwnkhe oro ni khe mong kaham khe hwnkhe oro thwi tongma biyang kwmai thangkha. Lekha swkha se. Oro khe tongkha, mung mung se tongkha na. Oro kisa tongkha. Wngkha hwnkhe mankho, motamuti mankho. Tei tabuk no yong lam ribai o, yang ni kisi rok. Yang tei tong. Tei sujak no khe su sujak tong, kita khe su su tu, wngkha tabuk ang norok kisa thangna khe charwi paikha, hwnkhe ayang bo dining room o bupha bai aswk tong. Hwnkhe bono ayang bo tong sai no, bisna thamok gwnang tabuk. Hwnkhe baba room o phaising bisna thamok sina nang ya khe. Atli wngkha jatra bo tong bejal wngla. Sesa bara wngla. Sesa bara wngla. 500 taka bai sesa. Desi. Hwnkhe tok rok sogwi paiya kwnwi oro ani bini hwnkhe tok kwrak oi tongo, hwnkhe ang bo bini gana o no mosla khlai tongo ta, hwnkhe amo se current se kwrwi, hwnkhe tophano phade phaino hinwi swkang ready khai swlai gana hinwi ready khlai tongo. Chini oro current se kwrwi, hwnkhe tabuk khe mosla khaisinai, sarok se ma phunuksinai. Nini 500 takani tok bahan. Amswk nang. Nangkale 500 taka po. Jale bwra thai wngkha. Ha? Jalai bwra thai. Kubuni mung jalai diba? Ha? Current to naisingbo naisingbo phailiya hwnkhe ba, hwnkhe tabuk sarok bono ma hulsinai ta, hwnkhe bono sarok hula nai tongo ang. Chini nogo pata puta tongma khe tongo, hai phano use khaijakya, sitra wngwi tongkha, hwnkhe bono ang mo sarok bono kisa phat phat hulwi chuan hinwi hula nai tongo ta. Hwnkhe eko tok bahan suya phano mosla bului paikha, age hwnkhe ang mosla baji mang songo. Hwnkhe tini hwnkhe waisa phano mosla bului songnai gana waisa hinwi mosla bului songnai tongo. Hwnkhe koi phang bai songnai tok bahan. Hwnkhe norok tok bahan no koi phal bai cha da cha no comment khai sabai di. Hwnkhe ang o korai baksa rikha, thok bo rikha. Korai kosom wngwi tongkha, hwnkhe kosom no omo hupano tei kaisa kaikya. Bo hwnkhe moso khaknai phaikha, bo hwnkhe laiphang bodok khaina tok bukur bai. Oma san thanma thungba na. Hwnkhe laiphang rodok, tok bukuriwi. Tamse bwtwi bangma hai thangma manwi boksa kwlangmani amo khel khaijakliya. Hai phano, tamni tok bukur tongmana nangla. Kwbang phano kono wngla kisa, hai sinai. Bo mama hinkhe bini nana bai tukuna hin thamani biyang mangso sora rok se riphirik lai tamo lai tongo khe swkhe swkhe. Hwnkhe bono khai twi kutung box rikha, wngkha o rinani tok bahan rinani hinwi twi kutung dati bono hwnwi bai tisa thogo aboni bagwi. Norok video aswk interest nangjak phano wngwi mano ang cherai gwnang, hwnkhe aswk video no je bwkha muchung twi khe mane khlai maya ta. Ang bagwi kono moto se kisa khai tong pailai ani bagwi hinkhe eko khwna mamani exam tongo. Tabuk phansi thaisa phano pori rwjak kho, diponi ekta swlai tongkha. Tabuk mo songbai aphano ang tubui musui papa no bo tubuna tongkho, tubuna time kabui se tongkha. Bono tuburi bai ekhon bai khe se, chari bai khe se porna achuknani. Pura mane kisa phano malai nai. Bono ni moji tongkha, kok le kisa kisa moji kha. Bo kisa tongkha oro, twi sunai tongkha. Papa kap suka. Bo gita bai tongma tongma sela kata. Hwnkhe mami song tongma tongma. Ma bang phaikha. Kama kharang khna kharang ma sijak nai. O papa. Hwnkhe mui putui ri tongkha. Jokha papa mui bang tongkha. Chung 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 chung. Babai thanda ta. Taka bono bini babai de sinai. Ih, papa. Ih, ke papa. Ma, saban. Ang phulai no phulsa. Ha? Oh, oh, baba, kare. Na phulai no tong tong. Bini ma bai tong na, bini ma bai, bini ma bai. Bini ma bai. Bini ma bai bo thas thaya pui kho. Oi, mama. Papa bai thaya no. Papa bai thaya. Amai se tong na pui kho. Hwnkhe tabuk sanjani jora, tabuk hwnkhe ang mamano kisa pori rinai, hwnkhe yango ani papa hwnkhe bini baba bai bamjagwi tongo. Hwnkhe tini bini baba thangya bwla dogano hwnkhe aboni bagwi bo bini baba bai bamjak sanwi ang mamano pori rwna ta. Hwnkhe tini bagwi video aswkno norok bai teisa malai next video o, hwnkhe jotono hor kaham.